Taureʻareʻa Vahine, ages 11 to 13. You guys text faster than 2 minutes. The judges are ready. Drummers, ʻori! There you go.